B, C, D. Qanoq issioq, qullalaasuakkit aamma. Ullumi Nuummiippugut, Nuummi isimmi misissuisarfimmi misissuissaagut. Sinerissami allatut isikkoqarsinnaavoq. Aamma ingammik nunaqarfimmi aamma isit nakorsaat tikillutik misissuisarput allatut. Kisianni siunnertaat tassaavoq sissuerniarlugu misissorlugu isit iluaniittut taqaaqqat qanoq isikkoqarnersut. Nå, Helena, tikilluarit. Isit misissuisarfiani maskiinat amerlanernik nipeqalaartorujussuuvoq. Ila. Imaakkami ila sukkortuugavit. Aaversinnermi takusinnaagatsigit sukkortuusutit. Taava sukkornermi katsorsaanitsinni neqeroorutit ilarigamikkit sukkornerup genipilorisinnaasaannik misissuisarneq. Sukkorneq naalisaavillugu nassuiassagaanni, nassuiarneqarsinnaagami taqqat sianiutillu nappaataattut. Imaakkami aap sukkua qaffaraangami killissanik qaangerlugu, ilaanni qaangingaatsiarlugu. Taava timitsinni timigut peqqiilliulersinnaagami soorlu taqqat. Timitsinni taqaqarpugut assigiinngitsut, angisuut mikisuullu. Angisuut soorlu taakkua uumammoortut, qaratsannoortut, nissunnoortut. Taakkua taqqat qerattartooqajaanerulersinnaasaramik, soorlu ila orsoq taqaaqqat iigaata iluatungaatigut isserarlutik, taavalu aap ingerlaarnera akornuserlugu, soorlu aap naqitsinera qaffatsissinnaavaa. Taavalu aamma soorlu uumammut qaratsammullu milittoornissaq qanillitillugu. Nissullu aalersorneqarnera aamma ajornakusoortilerlugu. Kisianni tamakkua tassa misissugaasarparput, soorlu ila aaversittarnikkut misissorsinnaasarparput, aap orsua qanoq ippa. Taavalu aamma uuttuisarnikkut aap naqitsinerani tassani takusinnaasarparput qanoq inisseqqanerlutik. Taavalu tamakku tunngavigalugit misissukkat katsorsaanerit aamma naleqqussarneqartarput. Taqarsuup saniatigut aamma taqaaqqanik ulikkaarpugut sumi tamani timimi. Soorlu aamma isitta ilorpiarpiaaniipput taqaararpassuit. Taqaararpassuit aamma soorlu tartoqarpugut marluk. Tartugut inuunertut naallugu aatsinni saliipput. Pingaartorujussuupput ulloq unnuarlu inuunertut naallugu saliisissaagami. Tartugut taqaararpassuarnik aamma sanaagami. Taakku aamma misissorneqalaartarput minnerpaamik ukiumut ataaseriarlugu. Qooq aqqutigalugu. Ja, assiliiteqannginnatta tartunut. Ja. Taava oqarpunga ila taqqat sianiutillu nappaataat taaneqarsinnaasoq sukkorneq. Imaat. Sianiutit uku pineqarput malissarissutsimut tunngasut. Soorlu nillerpat, kissarpat, annernarpat, annernanngilaq. Sianiitigut tamarmik qarasatsinninngaanniit aallaaveqarput. Taava sumi tamaani siaruarput timimmiipput. Ungasinnerpaat qarasamiit isikkatsinniipput. Tassani uuttoruminarnerusarami arlaatigut malissarissutseq sunnertissimanersoq. Aamma aap sukkuat qaffaqqanerata malissarissutserput ajortissinnaagamiuk. Taamaakkami aamma neqerooruteqarpugut isikkat misissortilaartassasut uuttuuteqarami malissarissutsimut tunngasut. Ja. Ullumikkut isitit sammissavarput. Ila isit oqarsinnaavugut ajortussarsiussalluta. Ilimaginngilarput soqassasoq kisianni isinik allannguutaasinnaasut malugivissinnaanaviannginnakkit. Tassa siumoorniarsaralugit misissuisarpugut. Soorlu sukkorneq aamma taamaakkami amerlasuut malugivinneq ajorpaannarparsimallutik nappaatigalugu. Aamma sukkornerup kingunipilorusinnaasaat nappaatit soorlu taqqanut malissarissutsinut tunngasut aamma malugisinnaaneq ajorparput. Kisianni taamaallaat misissortilluni paasineqarsinnaasarami. Misissugavit neqeroorutigut peqqinnissaqarfimmi tamarmik pinaveersaartitsinermut tunngagami. Imaakkami sukkorneq nakkutigilluarikkit misissortittarlutillu. Taava qanorluunniit sukkortuugaluarlutit peqqissuusinnaagavit allatulli aamma utoqqalillutit peqqissuullutit. Tassa taanna siunnertaavoq suleqatiginnitsigut qaamarsaanikkut ila anguniagaagami. Maannakkut misissuineq aallartissavarput ila maskiinat sisamat assigiinngitsut ullumi atorlugit misissussavarput isitit. Siullerpaamik una, qanoq tappitsiginerlutit uuttussavaa. Tullia uuma maskiinap isippi naqitsineri uuttussavai. Taava pingajuattut una saatsinniittoq tassa isinut scanneri assiliitsitut iinnarpoq. Taava naggataatigut inngaa assiliik isippi qinngorpiaviata ameraasaa assilissavaa. Ila. Annernartoqanngillat kuseriarnavianngilakkit kisianni qaamaallattaqattaalaassavakkit. Okay. Sådan. Qanoq issiavit? Qullalaassavakkit, appasilaartutit. Qanoq issiavit? Aatsaat. Ingasappa, niaqu apoqqasissaava? Immaqa appartimilaalaalaarikku, aa. Ja, ajunngilaq. Okay. VSHE4. Kusanaq, ajunngilaq, naammassivugut. Imaanngilaq ukua kisitsisit ullumi uuttugarput tunngavigalugit isaruarsinniarsinnaasutit. Imaakkami sukkortuugaanni aap sukkuata inissisimanera apeqqutaalluni isigiarlussinnaasaratta ilaatigut. Immaqa maluginikuusavut ilaanni soorlu tassa isigiarlunnerulaartartut ilaanni unnukkut ulloqartartoq soorlu tassa isaruat naammakkinnaarnikut. Imaanngilaq immaqa isaruattaarsertariaassasut. Misigikkit taamatut isigiarlulersimallutit. Taava isumallatsialaasinnaavoq misissortilaarlutit sukkornermik atatillugu aaversillutit. Una aap sukkua oqajamaamik taasartagarput. Qaammatit marluk pingasut ingerlaneranni agguaqatigiissillugu qanoq inisseqqanera. Ajunngitsoq inissaminiinnersoq misissortilaaqqaariarlugu. Taamaappat qaammatit marluk pingasut stabiliulluni inissaminiissimappat aatsaat isumallatsialaassooq isaruarniarfimmut saaffiginnikkuit. Ilaasa nalullugu sukkortuullutit isigiarluleraangamik isaruarsinniartarami. Taavalu aatsaat sukkua tulluarsarlugu kusatsikkaangat isaruataatsit tulluariinnaartaramik. Misissortilaartarneq pingaarpoq. Helena, maannakkut isippi naqitsinera uuttussavakka. Illuttut supuneqassaat silaannarmik. Taava maannakkut isitit scannissavarput. Ila. Tunuaniit maskiina atorlugu. Yes. Isitalerperleq. Isippi qinngorpiaavia. Una iseq. Ila. Haami assiligakkit una aqqutigalugu ugguuna qaammaallallugu. Taava una ingitsilaariarlugu takissavat isip ilorpiarpiaavia. Isigut tassa taama isikkoqarami. Linsia una glaslegeme. Taava takusinnaavat qamani isitta ilorpiaata iigaa. Haami aaqqakkua taqaararpassuit ila aamma aajuna takusinnaavat isip sianiutaa. Takutinniinnarlugu suminngaanneernersoq una asseq. Takorlooruk isippi ila una talerperleq. Una ammalortoq tassaavoq isippi sianiutaa. Qarasanninngaanniit toqqaannarluni isippi tunuatigut isip iluanut puttuppoq. Qassuma ameraasa isigisaa paasisinnaaniassagakku suunersoq. Sianiutip puttuffiani aajukua takusinnaavatit taqaararpassuit. Tassa taakkua misissugassat. Ila eqqaamavara immaqa aatsaat oqarama sukkornersuua taqqat sianiutillu nappaataat taaneqarsinnaavoq. Imaakkami aap sukkua qaffasippallaarani sivisivimmi taqaaqat peqqiilliulersinnaagami. Soorlu ukua taqaaqat. Imaanngilaq isitsinni kisimi taqaaqartugut. Sumi tamaniipput timitsinni. Kisianni isinut assiliiteqarpugut taakkutuat timitsinni toqqaannaq takusinnaagatsigit. Torrattorujussuuvoq imannak aamma atorneqarsinnaagami maani allannguutini takusassaqarpat. Taava takorloorsinnaavarput timip sinnerani aamma qanoq isikkoqassanersoq. Taqaaqqat ila una taarnerpaaq. Tassaavoq tappiffiginerpaasat. Atuaraangavit, qalipaatinik isigigaangavit una atorparpat. Taava avatangiisit isigisarpat manna atorlugu. Assersuutigalugu imaat sukkorneq nassatarisaani allannguuteqassappat isimi. Soorlu takuneqarsinnaasarpoq soorlu aanaarneeqqat aappaluttuaqqat. Taamaattoqarnera inuup malugisinnaavinngilaa. Kisianni assilitittarnikkut siumoorlugit takuneqarsinnaasarput. Tassami ingatsinnginnerani unikaallatsinneqarsinnaagamik peerseqqinneqarlutilluunniit. Soorlu allannguuteqassappat sukkorneq nassatarisaani aanaarneeqqat. Assilisinnikkut takugutsigit. Taava iliuuseqarnikkut soorlu assersuutigalugu illit suut pingaarpat sukkortuugaanni, periarfissat annertungaatsiartorujussuupput soorlu ilinnut iliuuseqarnikkut peerseqqinnissaat. Soorlu pingaarnertut pujortartartuugaanni sukkortuullunilu unitsissinnaagaanni pujortartarneq. Taavalu ullut tamaasa timimi aalatitsilluartarneq. Tassa sukkornermik nakorsaat pitsaanerpaarpaalik. Imaakkami aalagaangavit nukinnillu sumiluunniit atuigaangavit aappi sukkua apparsartarakkit. Taavalu aamma nerisatit sissuilaarlugit suunukua qanoq annertutigippat, sunaakkua imertarikka, oqumaassusera ingasappallaartinnaveersaarlugu aamma. Tamakku periarfissaapput iliuuserissallugit. Taamaattoq tassami sukatiterigaanni soorlu immaqa inooriaatitigut pissutsinik. Aamma nakorsaatitoraanni, nakorsaatit naleqqussarnikkut, makkua allannguutit mikigallartillutik peeqqissinnaasartut. Taannartaa torrattorujussuuvoq. Ja. Maluginngikkaanni, misissortinneq ajoraanni, taava takorloorneqarsinnaavoq taakkua allannguutit, imaattarami annertusiartuinnarsinnaagami aap sukkua sivisuukulummik qaffaseqqalluni malugisinnaanagulu ajortumik pisoqartoq timimi. Ajornerpaaffimminni inuk tassami aanaarlutit inuk isigiarluttunngortissinnaagamikkit ajornerpaaffianilu tappigertillugu. Tamakku ulloq manna pisariaqarunnaarnikuupput, misissorsinnaavarput, pinaveersaarneqarsinnaapput. Taamaakkami qutsannaqaaq allertutit misissortikkiartorlutit. Ilaa. Uanga oqassaguma, uanga sygeplejersketut isikka malillugu oqassaguma misilittakkat tunngavigalugit kusanarpasissorujussuupput isitit. Maani nunatsinni ataavartinni isinakorsaqannginnatta. Taamaattumik suleqateqarpugut Danmarkimi, Glostrupimi isinakorsai. Taakkua assit misissuffaarissagai, taavalu isummerfigissagai. Isummerfigilerani pisariaqartissavaa aamma isitit kisimi pinngillat, aamma uuttukkat aaversinnitit, aap sukkua qanoq inisseqqava, tartut qanoq sulilluartigai, eqqaamavit immaqa oqartigisoq tartut aamma taqaarartassuugamik, taakkua aamma allannguuteqarsinnaasaramik, taakkua tartut Qooq aqqutigalugu qanoq sulilluartiginera paasineqarsinnaavoq. Nalunngilara ila tamakku ippassaq misissortipput. Inerneri aamma isinakorsaat misissussavai. Aamma soqutigissavaat aap orsuaq qanoq ippa. Aamma aap pinaqitsinera qanoq inisseqqava. Taakku ataatsimut tunngavigalugit isitit nalilissavai. Taavalu aamma siunnersuutigalugu qaqugumut tulliani misissortissanerlutit. Nalinginnaasumik ajortussamik takusassaqanngikkaanni ukiut marlukkaarlugit isit misissorneqartarput. Naammattarput. Ja, Helena. Ja. Maannakkut isippi qinngorpiaaviit assilissavarput ila. Torrak, kusanaq, pingasorialerpara. Taava aajuku tassa soqutiginartut taqaaqat tassa. Isinakorsaasa misissussavai. Uanga oqassaguma kusanarpasissorujussuuvoq. Qujanarpoq. Ja. Nå, Helena, naammasseqaagut. Ullumikkut misissugagut inerneri paaserusussagikkit, isumallatsialaasinnaavoq uunga inuunerissaavimmut saaffiginnikkuit. Uani paasissutissat allaqqapput. Soorlu, tamarmik allaqqapput, misissortittarnerit suunersut, neqeroorutaannaapput tamarmik, soqutigigikkit saaffiginniffissat uani allaqqavoq. Ilaa pingaartorujorujussuugami nammineq aamma akisussaaffik taanna tigummissallugu illit ilaa nappaateriakkit taava ataavartuugami taanna nappaat inuuneq naallugu atugassat. Kisianni nakkutigilluarnikkut, misissortittarnikkut, allatulli aamma utoqqalisinnaagavit peqqissuullutit. Ilaa kisianni pingaarpoq misissortittarneq, soorlu eqqartorparput aamma ilaa. Amerlasoorujussuit tassami malugisinnaaneq ajorparput arlaannik susoqartoq ajortumik timitsinni. Taamaakkami una misissortilaaqqusarassi. Takuniassagatigit naleqqussagassaqarneq soorlu katsorsaatinni iliuusissanik assigiinngitsunik ilaa. Ja. Ja. Una atuagaq sukkornermik aamma ilitsersuut taanna pigiviuk? Ja, pigivat. Pigivat, suu. Tassani aamma assigiinngitsorpassuit ilaa qaammarsaatissat ipput. Una nerisaqarnermut innersuussutit qulit. Nalunngiligit? Ja. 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 Torrak. Tassa malikannerlugu inooriaaseqaraanni aamma ajunngitsorujussuuvoq. Aana illit angerlarlutit nuigatitassat. Sukkorneq, sukkortuuguit misissortittarnissannut neqerooruteqarpugut. Nappaat nakkutigilluarneqaruni nappaammut kingunipiluusinnaasut pinaveersaartinneqarsinnaapput. Misissortittarneq suut qanorlu akulikitsigisumik eqqartorlugu sukkorninnut nakkutiginninneq qanoq ingerlassanersoq. Aappit sukkua aappillu naqitsinera ukiumut pingasoriaq sisamariarlugu. Isikkatit misissortillugit ukiumut ataaseriarlugu. Quunnik misissuineq ukiumut ataaseriarlugu. Isitit misissortillugit ukiut marloriaq sisamariakkaarlugit. Paaseqarnerusinnaavutit peqqik.gl iserfigalugu.